Tá na scoileanna ar oscailte arís, ba áthas ar de bhúntóirí tua eicáil. Tá tamil má ann ó dúna na scoileanna, mar sin mar olbhú le hagóil arás, té a chola go luath, ipi a sláinsiúil, agus cá roinh ama a muoithfuoin air le cairde. Athru mór a bheith ann dul arás. Beidir go bhfuil tú beagáinín trí chéile, go mbíonn áthas ort nóméid amháin agus imní ort an chéad nóméid eile. Bíonn athrua mór a deachar ar an goléir. Ba sé go deas bheith arás ar scoil agus do chairde agus do bhúntóirí a eicáil arís. Comhairle sé sin leat socrú isteach. Táid tar éis se lán rudaí a dhéanamh chun go mbeidh an scoil sláán sábhailtá duit. Bhí ancuid cásanna de COVID-19 in éireann i mí na nullag agus i mí eanar. Deathraigh an víras beagáinín agus bhéidigh sé sin líon na gasanna. Mar sin tá na duchtarí sláinte poiblí tar éis feicint ar na rialacha a bheith ag teastáil sna scoileanna chun muid go léir a chumad slán sa bhailte. Tá siad sásta go bheith cosanta gcuin ón víras sa scoil má dhéanamid na rudaí a íortar ar an a dhéanamh. Mar sin, chun go mbeidh slán, íortar ar gach scoilóra féicint ar na rialacha atá i bhaim ina scoil féin. Lean tuairceá na scoile faoi bheith scaire amach ó dhaoine eile. Éis leis na páistí eile ag caint, is mór an chabhar é sin dómh. Ná dearmid do thuairim féin. Tuair do thuairim nuair a bhíonn daoine ag caint faoi cad iad na rialacha atá ag teastáil. Ar an mus scoile, si i de hiacán féin agus cath measc ar daig ag staid an bhus agus is tis a bhus. Beg ort measc go caitheamh áitiar bith nach féidir leat a bheith gá bhéidir amach ó dhaoine eile. Tá na rialacha seo ann chun muid ar fad a chumad slán. Caithfí gach duine thion féin a dhéanamh chun go n-aibreoidh sé. Is féidir go bhfuil imní ort go bhfuil go leor obair scoile cailte agat. Ná bí bortha. Tá is ag de bhúntóirí agus an rianidechas go bhfuil sé deachar obair scoile a dhéanamh sa bhaile. Comhairle siad leat go háirithe má tá scrúdathe móra le déanamh agat im lína. Bíonn duine éigean ann le cabhrú leat a gcónaí má bhíonn imní ort. Má tá imní ort, leabhar le a theagascóir scoile, do cheann bliana, do ghearm chomhairleoir, nó le duine fásta ar bith eile a bhfuil muoín agat astí nó as. Má tá aon thortha do COVID-19 ort, ná té ar scoil. Lean an treoir ón HSC faoi bheith aonraithe ó dhaoine eile, agus iar ar de hismeóirí nó ar de chuomhnóir gléic ar an doctor. Má hagann thorthaí COVID-19 ort ar scoil, inis don bhúntóir loithreach é. Tá tuilleadh eolais ar fáil ar gov.ie/Villa ar scoil.